Uvin nilhah pha. Live ibol lounau hi sot thim tan, tulha a live kahin bol masat a pen ahin. Bulte February tulha a dinga live ibol masat pen u ahin. Tulai hi phat ong kinei behseh pon. Live jong kibol thei pon. Live ibol ahile ikihetto nau khat ahi. Live ibol lou ahile communication hi gap um dan in um jin. Ahithei chan a live hin bol ding ti hi ken kagel khat ahi. Ahinla kahin bol thei ji pon. Phamo kasah in. Jo chan uva hi live hin bol jing ding u ahi. Live bol ding hi sei masat ding hi idei cheh uvin. Ahinla kahin sei masa thei ji pon, itile phat ong kinei ding ham ti hi kasei thei lou jeh ahin. Live kahin bol ding hi kahin ti masa thei pon, nomo sa pou tin. Itzak Singson nilhah pha, nang jong nilhah pha. Mamang Khongsai Kuki hai nilhah pha, nang jong nilhah pha. Ha Hau Official, hoiya na um tam hepa? Ina ka um e, tua hin. Lungin Sitlhou, na damdam hinam pu? Henge ka damdam na e. Eimi brother, nilhah pha, ojapu, nang jong nilhah pha. Boy H Channel, apha e, brother. Henge, apha e. Lunjagin Chongloi, nilhah pha sir, nangho jong nilhah pha. Neminhao Haokip, sir, Manipur a hin President rule aum thei dem, tutoh abah le? President rule um ding hi tahsan um pon. Ajeh chu BJP government, BJP hon government atundoh diu hi, tundoh tei ding agot u ahin. Chief Minister ding akichu jeh u ahin. Government thah hi tungdoh thei hih lai uvin. Sambit Patra ho loi in hatah a boipi u ahin. Jol thei thei hin jol un tin, BJP government thah vang hin tungdoh, doh tei uvin tin, President rule um ding vang tahsan um poi. Paogou Gin Pigou. Tulai ipi ipi nabol ji ta, tulai hi news kibol in. Sun le bol thei khat le ni akibol ji e. Manipur latest news. Nilhah pha, nang jong nilhah pha. Thinkhu Baite nilhah pha, nang jong nilhah pha. Max Vaiphei, ipi nabol ji tam tulai? Jingkah nilhah a news ibol uvin. Sun a hi bol thei thei kibol ahi e. Jangkholen Kuki nilhah pha sir pa. Nang kamu le kamo kipa pa ji e, henge kipa um e. Nem nilhah pha lamkai pu. Nang jong nilhah pha. Chinkholam nilhah pha sir pa, henge nang jong nilhah pha. Zelensky Haokip, damsel sel o, ojapu. Henge, nangho jong damsel uvin. Vanglot Jem, pachat nom mong mong e sir pu. News hi akingai jim pu, akingai chim ji poi. Hijeh chun 25 minutes beh hin seisao ji o sir pa. Ichan seina dinga jong hi phat sot tah kisulut ji ahin, 25 minute vel seina dinga hi phat sot tah lut ding ahin. Hijeh hin thu tamtah nang dehduh a seisang u hin. Althet a chomcha ingai u hi aphajoi tia kagel ahin. Hijeh ahin, hi news u hi asao behseh jongle angai ho hi akhop thei ding u, chim thei ding u hijeh hin. Achom thei penpen a kahin sei ji ahin. Na hethem u hite. Michael Valte, sir pa nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Chuchun Hang Singh and family, welcome back, sir nilhah pha. Nangho jong nilhah pha. Henei Khongsai jan pha, nangho jong jan pha. Boboi, mulouna sot tan, namel akimu le kipa um e. Henge kipa um e, kei jong kakipah e. Simon Thumsong, welcome sir pa, kipa um e. Nangho jouse jong hiche channel a hi liam nahi jing uve. LT Boilin Khongsai, Kuki Office JR7. Sir, na thusei ho angai thei e. Hung damsel u Kukiland. Henge damsel cheh u hite. Henkholen Hangmi Sarpa, nang news hi akicheh pen in, angai anom pen e, kipa um e, pontho tah in ana ngai jing uvin. Kamlemsem Haokip, sopi thusoh naphon kangai jingin, naumna kahepoi, kahet thei ding ham? Henge, kaumna hi Songpi District, Southern Kukiland, Tedim Road pang Kaprang akiti kakhum in. Loris Mate, hepa, President rule hung um le, koi joh akigenthei jo dem, Meitei te toh hin. President rule hung um ahile, sepai thaneina hung hi ding ahitan. Hiche hi thunei vaipo hon ahin chelhahpi dungjui u hi ding ahin. Agenthei jo ding ti jong hi um deh pon tin. President rule hung um ahile, sepai ho hin panpi tum neilou hela, combing operation helang ipi jongle, amaho athaneinau phatah a exercise in bol ding u ahin chelhahpi diu ahin. Anomsa chom ding chu kium deh ponte. SK Khongsai, Sir, nakimu louna sot te, lunghel aum ngap e. Nang toh live a ikihou ji le lungmon um ji e. Henge kimu louna asot them tah in. Kasei banga chun abula, tulha February lha sunga hin live kahin bol khapon. Tuni lha kahin bol hi amasapen nalai e. Henge ken jong nom kasa in live a kihou lim ule. Manipur Latest News in comment khat pe kit in, Sarpa, KNAB ten Kuki channel bolpa apa athapeh u nommo kasa kei, ipi nagel a? Henge anommo e. Ipi chu hitale, ichan gei in bolkhelna nei hen lang nei hih jongle, eile ei kikah ahi tia ahi. Capital punishment ho hi vang umda thei le dei aumin. Mihem khat hinkho hitia kila jing hi ken jong pha kasa pon. Chance kipe e vang ken jong pha kasa e. Thangboi Kuki, Sir nilhah pha, nangho jong nilhah pha. HT Newme, Lungdei Nengcha and Gathat nona ti. Network phalou jeh a, apha tah e, kangai thei tauve. Henge apha e, kipa um e na network phat kit chu. Pauminlal, hoilai kho nimo hepa? Kakho hi Tuibong Subdivision huop sung Kaprang akiti e. Nengcha Haokip, janpha. Sir Lunpu, nangho jong janpha. Lhainei Lhinglinthang, he u nang news bou kangainom ji e, kipa um e. Eimi brother, nakho min nahin sei thei diham, Kaprang akiti e. Tahchapa Kuki, Sarpa nilhah pha, news kangah jing e. Henge, ana ngah jing uvin, ana ngai jing uvin. Jessica Chongneo Kipgen, nilhah pha Sarpa, nangma ma nafel pen e. Jingkah nilhah a news ngaikah bou kangah lel jiuve, hung machal jing o, God bless you. Henge kipa um e, news ana ngai jing uvin. Comment aban hin sim kit ing katin, chikah hin. Tuni kho chun Israel gamsunga um sopi Nadav Min, Mimin Elmon, aman Israel gamsunga umna a hiche thusoh u hi ana ngai jing ahin. Tuni kho chun in lama hung kile pet ahin, khatvei neh khom inei ding u ahi tin eihin kouvin. Kei toh Kuki Media, The Kuki Media Lalboi eihin kouvin. Kache lhonin, me tuitah eimesah uvin, me jat chom chom tamtah ana semin, kakipah lheh jengin, ama koma jong kakipana thu ho kana phong tan chule, mipi ho jouse het dingin jong kipa thu kaphongdoh nomin. Hiche YouTube channel kabol a kona, hitia neh le chah eisempeh. Amasapen ahi nalaiyin, ama komin jong kaseiyin. Chol le nanga kum hijat kahin boipi nunga, Mimin, sopi Mimin in kipana jal a an kam khat cha hijongle eineh khompi hi kagel le, kei a dingin kipa aum lheh jengin, amasapen ahi jeh a kakipana jong hi asang dehset ahin. Abana ho umdan chu tunung tuban le hin bol um le kakipa talou ding hi katina ahipon. Hijongle thil khat hi von jong chu inei khah lou hel khat iga nei masat pen le ikipa bang khun, hitobang chanvo kana chan khah lou, tunia kachanna chunga kakipana alen dehset e ti hi kahin phondoh nom kit hen lang. An tuitah a einehsah u jengseh jong hipon, Israel a konin hiche gift jong hi eihin pohpeh in, hiche Bluetooth ahin, ahoiyin, Israel product ahin, Bluetooth. Ivet jongle sun umin, aman jong hi dong jong kadong ngam pon. Gift ahi jeh chun ijat man ham, itobang ham, iti ham ti jong kati nom pon. Aman jong vang kahepoi. Israel gam a um hon vang chun ahet ding u ahin. Aman atam alhom chu thuchom ahin, kingailutna, kikhohsahna, hiche chu athupi pen ahin. Kakipah lheh jengin Israel gam a kona gelkhohna jal a Bluetooth eihin pohpeh uva, gari neo tol pet hen lang, hoilai mun i um pet jongle hiche Bluetooth mangcha a boilou hel a phone call ho jong pick up bol thei, chule apoimo dungjuiya jong manchah thei ding tia aman gelkhohna lentah nei puma hi Israel a kona hin pohpeh u ahin, kei khat eipen, Kuki Media jong khat apen, kani lhona khat khat eipeuvin, kakipana lhon asang lheh jenge. Keiman hiche tun lha hi avel a kipa thu kahin phon ahin, chule sunglass khat jong eipeuvin. Hiche achung hi sunglass hi mantam mong mong ho ahin, ahoi Ray-Ban ahin, aman jong atamin. MRP a hi 1349 kisun ahin. Hitobang sunglass hi kisei khel lou le kahinkho a sunglass aman tam pen kanei kiti mai le, hiche ahi nalai in. Sunglass man tamtah kicho ngam lou kiti mai le, kicho ngam lou ahi jengin. Ama jal a sunglass man tamtah, 1300 1400 man kanei thei jeh hin, ama chungin avelin kipa thu kahin phong kit in. Ahoi mama jengin hiche sunglass hi Ray-Ban ahin. Chule hiche teni jengseh jong hilouvin, Israel a konin hiche T-shirt khat jong hin pohpeh un. T-shirt Israel, Jews pao a kisun ahin hiche. Israel gamsunga um hon akisun ipi hi nahet ding ahin. Hiche logo kisutna hiche T-shirt hi kei khat eipen, Kuki Media jong khat apen. Tuni kho a gift kamu ho, sopi Mimin Elmun a kona gift kamu ho kahin vetsah ahin, kipa thu seina le ka gift ho, viewers ho jong kavetsah nom jeh a kahin vetsah ahin. Abanin comment in sim uhitin, Mamang Khongsai Kuki, nilhah le jingkah phatseh a nabol jing thei ho toh, tohdang nabol ve lou ham? Henge nilhah le jingkah a hiche news a kiboipi le tohdang hi kiboipi man behseh lou ahin. Thildang himhim chu katoh man lou ahi jengin. In vel lah a suhtheng ding ahilouleh, ga semtoh ding, ga boltoh ding ahilouleh, kaloinu natohna neokhat ga kithopi ding ti ho tailou hi, adang hi kabol man lou ahi jengin. YouTube hi boitah kaboipi ahi jenge. Paogou Gin Pigou, Sir kum ijat nahi ta, na news bolna hung machal in Pathen songpumin hung pang jingin. Kakum hi tua hi April lhung lhung le 45, 45 kahi ding ahi. Cham Singson, Lamkai pu, news ngal le la hinkho mang jing kahi, damsot in. Henge nangho jong damsot uvin, news ana ngah jing uvin lang, ana ve jing uvin. Max Vaiphei, Sir pa, Chief Minister thah ding hi 3 days or 4 days kah a lhendoh hilou le accept hilou ding hilou ong, Constitution dungjuia hiche hi, hiche chungchang a hin comment hin peh da phot ing katin. Ahinla Manipur a hin media abang hon asei u le, tua hi animated suspension mode a um ahi atin. Ahinla Governor a konin official tah in vang kiphongdoh pon. News a jong chun kahin sei tan. Animated suspension mode a um kiti chu government thah kisemdoh doh le, government thah semdoh thei ding um ahile, Governor in government semna thei dingin phalna pen tin. Government asemdoh teng ule, MLA ho thanei nau chu angai hiding tina ahin. Government thah kisemdoh masang sea MLA ho thanei nau chu, MLA khat hi, MLA khat dan in um jongle thaneina ho imacha umlou tina tabang ahitan. Biren Singh government lhu ahitan, Council of Ministers ho jouse minister hinau thanei nau chu umlou tina ahitan. Ahinla Biren Singh chu Governor in phat chomkhat caretaker a dinga mopohna apeh thu ahin. Biren jong government thah kisemdoh phat phat le thaneina jouse kichai ding ahitai. JND Baite family, Sarpa damsot o, nangho jong damsot uvin. News first view le first comment ho hi prize hin gonpeh o, mithai cha hijongle. Niseh a hi news ni ni kibol ahin, first view, first comment, first view chu la kihe pon tin, first comment ho jouse niseh a hitia hi, hi bol u le, pe jong kipe seng pon tin, jo jong kijou pon te. Sanakhang, The Golden Era. Sir, Burma lama Kuki chate dinmun hin sei o. Ka ngainom jin alom e, na news phon. Henge sei thei um teng le in sei ding u ahi. Burma lang thusoh hi media a aha suhthang pouvin. Adeh a hiche i sopiu Tahchapa KNB ho natohna ho hi Burmese media ho jong khun asuhdoh behseh pouvin. KNB hon jong achalona ho, anatohna ho hi sodoh ding hi aphal behseh pouvin. Media lah a hi kiha show off ding hi adei behseh lou hiding ahin. Hijeh hin amaho thu hi akihe behseh ji pon. Ihet khamkham u hin sei jing diu hinante. Jangkhulin Changsan Kuki phone nga in kan sub bing peh e, subscribe kan bol peh e, ti kipa um e. Khaijon, brother, na news sim ka ngainom ji dan, na mel jong hoi e sir, kipa um e. News pontho tah in ana ngai jing uvin. Comment hi ka sangkhol a kan le akimu hoi thei hin. Suvop nge, chuti le nom di dan. Zipper hin kikam nge. Akang a ka koi le, comment sim teng le, akang le akang hi le, kisim thei, kimu thei, doh thei hin. Hiti le pha di dan. Hei mi Boboi, Sarpa, tuni lha hama, Thadou kiti group khat in Imphal a memorandum aha peh u chu iti na gel am? Tuni lha ahi tapon cholo in Governor pa kimupi nau hi Delhi ahin, Delhi khopi a ana kimupi u ahin. Hiche thu ho hi ka seinom lou jeh a ken sei tha lou ahin. Live a jong sei da jeng ute. Chongboi, Chongboi, jan pha sir, na gunchu dan hi kahin kipapi e. Pathen in na mapui jing hen, hung machal jing in, kipa um e. Lulun Kipgen, sir thusoh na sim teng, Kuki chate sang khun, muntina um Kuki nam mite kiti le kei dei, kiti le ka dei e ti dan ahin. but not sure. Hiche hi thupi hin na. Kuki chate toh Kuki nam mite chu kikhetna jong um pon. Kuki chate tile Kuki chu mihem ahi pon. Iti chate kiti thei ding ham ti loi um. Tia adih tho in. Ahinla, eihon Kuki tah chapa, Kuki chapa iti u ahile, tah chapa, Kuki chapa kiti thei u le, Kuki chate jouse ti chu seina vah jing, sei bailam hi jeh a chun kisei jin. Chongbem Kipgen Sir, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Meitei namse khat hi, chia hin apen in hung peng in. Meitei hoi thei da um jiuvin. Lulun Kipgen, nilhah pha Sir, nang jong nilhah pha. Satkho Media Sir, iti dan a separate administration del ihi ngal leu, Manipur government noiya i um ham ti dan ahin. Ei khat comment hi lhing pon. I boi Manipur government i boipipi jeng lou diuva pha hilou ham. Separate administration del hijong leu hen, separate administration kimu lou lai hi jeh chun, hitia hi Manipur administration noiya ana kisa lel jong hi um tei ding mong ahin. Alou thei lou ahin tin koi phot u hitin. Chuchun Hangsing and family, Sir. President rule um le eiho dia ipi phatchomna um dem? President rule um le Meitei Chief Minister khat in vai apoh sanga chun phachom jonte ti hi eiho jousen idei u khat ahin. Nam lamkai hon jong Chief Minister thah aum sanga President rule um hen ti hi aha sei jo u ahi. Ajeh chu Meitei koi Chief Minister hung hi jongle, a Meitei hina, a Meitei mipi ho ngailutna ahiloule Meitei ho makho ding gelna na atoh ding chu hetsa. Chuti jeh chun President rule um hen lang, Governor thaneina, Governor vaipohna noiyin um le neutral panpi tum neilouva na hin toh jo ding ham ti hi kinepnau khat ahin chule gal le tol jong hi achuhna khat hung um jon tin, chule eihon demand ibol jong hi achuhna khat um jo ding ham ti hi eiho mipi ho le lamkai ho kinepna khat ahi e. Choi, nilhah pha Sir pa, nang jong nilhah pha. Jangkholen Changsan, nilhah pha. Eimi brother, Ojapu kum ijat nahi tam hin sei o. April lha le 45 kahi ding ahi. Paominlal, hepa, lhakhat a sum ijat namu jiem YouTube a? Dollar 100 ho khu kimu jou ham ham ti thei e bep e. Atam hi e. Igimna toh kitoh hi be jeng e. Jingkah nilhah a kiboipi ahin. Kamit in jong athu ahin. Kamit jong hi lela let jeng tan. Mit lou ho kisunga hiti ahi. Kibol mai ahi. News ihol ding, ajole translate hin kibol a. News kisei a, ajole edit kibol kit in mit atong kha lheh jeng in. Kahepoi, sot tah jong kahin bol jou ding ham. Phat sot tah hitia phone kivet kivet ji le imit in jong thu mong mong pon. Earning langa sei ding hile vang chu phachom lou beh ahi bou e. Ka thanopna khat ahi jeh a kana bol phon ahin. Ka bol phon ngal phat ahi. Hitia hin ngah jing ding hi ka nop lou jeh a kahin bol jom jing ahin. Sum le pai holna ka bol vang ahipoi. Lhakhat a dollar 100 kiti chu 8500 ti lah ho ahi bep ahin. 8500 ho chu igimna toh kitoh lou hel in kagel in. Paper kikichoh, pen, aban le recharge ahile sum holna kibol hile vang chu igimna toh kiman lou hel ahi e. Calvin MK Suantak, Sir, nitah pha, Tamu koma boina ichan tung hitam? AR ho le PDF ho pangkhoma, Esan ho le apangkhompi ho kiumkol chai dan, chai ahi dan thu akijain, latest news nahet le hin share o. Tumasanga chun ahin seiuvin. Tumasanga chu mun thuma hi gal ana um ahin, Teijang, Minthar, chule Panda, Pantha. Hiche mun thum ho a hi gal ana um ahin. Tulai hi athu alau hi kija behseh pon. Burma gamsung thu, gal le tol thu ho ahet dungjuiyin seijing naute. Haopu Guite, Sir pa, lim kamu le kalung among chom e, nadam dam hinam? Sir pa, live nabol ding teng advance in hin seiji o, damsel o. Ache live kabol ding hi aphat hi kasei thei ji pon. Hijeh a hi kahin sei masat thei ji lou hin, nei hethem uvin lang. Baite, Baite, nilhah pha Sir, ngainom ji e. No jong kangainom e, kipa um e. Nei hin ngai jing uvin, thusoh kisei ho. Choi, Sir, tulai tah hi eiho media platform jousea hot topic pen gamtum mu ding thu hi ijemtin mulouna hung um tale, Kukite malama ipi iti diu ham? Mipi jouse kinepnau hiche gamtum atumbeh a kivaipohna ding separate administration hi ahin. Ahinla hiche in mu louva, Manipur administration, Meitei ho administration noiya i um uva ahile vang chu igenthei nau hi sang lheh intin, chule Meitei hon einoise nau jong hi sang lheh ding ahin. Hiche jeh a hi mi jouse hin separate administration mu louva hitia kichai ding hi kidat thei lou ahi. Ahinla tua i umchan u hi i vet le vang chu imacha mu dingin jong i kilom pouvin. I panlah dan u jong separate administration thum toh i kilou pouvin. Ha sei leu hen i seikhel u jong um maithei ahin. Hichan chu ana sei phot u hite. Tongjang Hanning. He o, lungmon na um ji e, kipa um e. William Haokip, nilhah pha Sir pa, nangho jong nilhah pha. Nenem Changsan, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Chuchun Hangsing and family. Gamtep gam a kona sopipa in thilpha nang le The Kuki Media chunga abol hi kipapi um e. Henge, kipa um lheh e. Paogou Genpigou, Sir pa, nanu le napa damdam hinam Sir pa? Kapa hi 2003 kum a chun umlou hitan, kanu vang adam jing nai. Kuki Channel, Sir pa, nangni chu navang apha lhonin, navang apha lhon na e. Achang dinga jong lom ni lhon e, keep it up. Kipa um e sopi. Nang jong um le chun, nang jong chu in hol tha tei ding, mun danga um nahi jeh chun, tuni ka kihoulim uvin, nang jong ahin pahcha lheh jingin, mi min hin na channel jong chu ana vet jing ahin. Nang ahin, The Kuki Media hin, chule kei, chule Mang Taithul, amaho, ama jong hi apahcha mama jingin, nang hi mun choma na um jeh ahi, ahin kou thei lou ahin. Mi hetkham ahilou le nampi a dingin chuti tah in imacha kibol doh hih jongle, u le nao khat le ni in hitia i gimga acknowledge eibolpeh a eihetpi hi eiho a dinga kipa um tah ahin. Mi min chunga kipa thu i phongdoh uvin chule Kuki Channel in jong live a comment hoitah in hin bol jin, achunga kipa thu kahin phongdoh in. Tulai thilsoh ho hi da umin, i pao chunga thilsoh jong hi nommo akisah in. Achesa chu achesa in koi utin. Nam sepai KNA-B ho ahin, chule Kuki Channel kikah a, hitia thu le la kidonbut tona ho jong i ja jing uvin. Ipi hile Kuki Media in asei hi thil dang hipon. Ama hin thilse adei jong hipon. Kihoucham ding, athu seitoh ding, pupa chonna dungjuiya athu hi seilhah ding ti ahin. Nam sepai KNA-B hon jong lungpi kengtah in Kuki media malsom dei banga hin thil ana kibol hile, thil jouse hi kichai ding hitan. Chutile, Malsom in jong social media a hiche chungchang thu hi ana phondoh lou ding, ahelou ding chan chan in jong ahet lou ding. Malsom in asei banga chun ana kihoutoh hileu, KNA-B ho jong hichan a hi min thilsoh ho ima ahet be lou ding u ahi. Akhoh lheh jengin, bolkhel, bolkhah chu thu chom ahin. Ahinla, abula kasei banga chun, mihem bolkhel lou koi um ding ham? Kibolkhel cheh ahin. Ahinla, ei le ei kikah a gotna hichan geiya ikipeh u vang chu aphapoi ti hi mi jousen atamjon igel u ahin. Mihem hinkho hi Pathen in eisempeh u ahin. Hijeh hin Pathen teppeh nikho alhin masanga hitia mihem khat in mihem khat hinkho alah kiti hi aphapon. Ichan geiyin bolkhelna ana nei hita jongle chance kipeh diu hi ken jong kadeisah ahin. Hiche chungchanga hi Malsom in jong ima kahin sei talou ding ahi ti chu ina ja tauvin. Ahithei le, nam mite hon jong ima seida tau hitin. Chule nam sepai hon jong ima hin seida tahen lang. Hile, athu hi achaina khat um ding ahin. Ahinla, tunung tuban le ei le ei kikah ahi tengle, Pathen jalin chance kipeu hite ti hi tuni lha nam sepai ho henga jong kahin tepna nom ahin. Gugun Telsing Haokip, janpha sir, nangho jong janpha. Jingvalpa YouTube, sir pa naji nacha jong hung tahlang o. Hinge khatvei toh hung tahlang naute. M Joseph, ale sir pa, BJP party a kona Chief Minister thah ding hung kikhen le Biren jong CM hithei kit ding ham? Adei u le ahimona ding umpon. Adei uva atosot ding anei ding pou le, Biren jong avel a ahimona ding umpon. Ahinla Biren deilou hi atamin, Biren ahi ding vang chu tahsan um tahih be jenge. Chief Minister hithei dinga kisei ho lah in Biren hi pang jong apang tapoi. Athang Khongsai avel in janpha. Nang jong janpha, Ori Haokip janpha, Ningneikim Khongsai janpha, William Haokip, sir na live kana thim ngalel kei ahi e. Kipa um e, tia live a khatvei vei la kimuto tin, kihoulim jing nau hite. Laljon Muanlal Kuki janpha sir, nang jong janpha, Lamjangol Haolai kicheh tai sir pa. Hinge. Ori Haokip, Lulun Kipgen, M Joseph, sir pa nilhah pha, nilhah lang thusoh jong hi hun upload vah uvo. Nilhah lang a hi sun le kin le bong akinei teng le avai mathei ji pon, kihethem u hitin. 8, nilhah nidan 8 apat nilhah nidan 8 le minute 30, abang le nidan 9 ahung lhunna hi aum kha jin. Hijongle neina hethem uvin lang, sun le kin le bong a ise kom hilou le, alou thei lou itoh kom le, aphat cha a kibol thei lou ni um jin. Neina hethem diuvin kahin teme. M Joseph sir pa, chi kasim tan, Ali Song. Nilhah pha sir pa, nang news hi kangainom e, hung machal jing o. Kipa um e. Thangboi Singson sir, KNA-B hi Burma ahin, a video chu India langa dia ipi aboina um ham sir? Ipi video asei ham chu kahethem pon. Henpu. Thadou hon ipi sei jongleu, Saipi chu ache ding banga che jing ding ahi e sir pa. Abana Thangjalen Haokip, nilhah pha Oipu, na news hi ka ngah lel ji val e. Henge gunchu tah le pontho te in ana ngah jing uvin. Ori Haokip, kipa um e. Ji Hengam Kipgen, nilhah pha sir pa kahin lem e. Henge ken jong nangho jouse kahin lem e. Amang Kipgen, jan pha kahin kipapi e. Kipa um e Pa Mang. J Hangsing Ngampu. Meitei hung pao ji pa chu online a tha thei hile kati val in kitel um e. Hiche Meitei hi khat bou pon thum jen ahiuvin. Ka donbut lou ahi. Family Channel. Sir pa nang news sei hi aphat seh a kingah ji e. Kei hi nang news bou hi akichen ka ngainom ji e, kipa um e. Choi. Damsel o sir pa, nampi a dia na panna ho athon hilouvin, nampi lolhinna joh in pang jo tahen, henge na kam lhum hen. Leng Singsit Official, nilhah pha sir pa Lunpu, nangho jong nilhah pha. Ronaldo Eimi, sir pa, na o angai e, kipa um e. N Ngamginlun, N Boilun. Sir pa, KNA-B hon a target u khu hoilai mun ham? Sagaing Region sunga eiho chenna, Kuki chate chenna gamsung a khu Kuki State adel u ahi. Alice Baite, kipa um e sir pa, na pontho mong mong e, kipa um e. Satko Media sir, one more question. President rule impose hung kibol le, i movement u hi effect um dem? Ole movement machal jo thei ding ham? Atamjon igel u hi President's rule ahung um ahile i movement u hi machal jonte, thulhuhna khat um thei jonte ti hi ahi e. Lulun Kipgen, sir jan pha, nang news hung di bou kingah lel ji ahi. Hung machal jingin, natong man lou khop a news nabol kahin pahcha mong mong e. Kuki nam mite adin mi mantam le mi phachom hung hi jingin, kipa um e. Tongjang Hanning, Bangladesh lama inam mipite dinmun ipi ti tam? Bangladesh lama inam mipite ho dinmun jong eiho a bang bang ahin. Machalna lampang vang chu um behseh lou lai ahi e. Lungin Sitlhou, sir pa nilhah. Tuni lhah din ana mangpha to, nangho jouse jong mangpha. Lalcha Haokip, jan pha sir, nam a dia nabol theina khat ahin, kahin kipapi lheh jing e, hung machal jing o, hinge, machal jing o te. Paogou Genpigou, sir pa, nanu napa damdam nalai ham? Kapa adam tapoi, kanu vang adam nalai e. Lalnemthang Changsan, hello sir, nadamdam u nai mo? Hinge kadam nauve. Lensi Haokip, na news hi kangainom jin, na o ngainom um e, kipa um e. Paogou Genpigou, sir pa, na news sim hi kangainom e, hung machal jingin. Kipa um e, news genthei tah a kahin sem ji ahi jeh hin, nanghon jong lunglut tah in eina ngaipi jing uvin. Ngamkhohen Muntha, sir nangma news kangai le kahung lut thei bep e. Kipa um e. News nangai a nahung lut nalai, kipa um dehset e. Killer Kuki, sir Pathen in damna le phattheina boh jing hen. Amen. Mercy Kipgen, keep it up. Hinge, ijo chana in bol jing ding u ahi. The Covid Singson, sir pa nilhah pha, nangho jong nilhah pha, Nungthang Meitei Namse. Thangnoh Haokip, nabol hoi ji e sir pa, chule nampi kineppina nahi e. Hung machal jing o, nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Selet Haokip, sir Kuki Chin Kachin te kinaina themkhat hin sei o. Hiche hi Kuki toh Chin chu sopi momo a um ahiuvin, Kachin te toh hin kinaina vang inei dan uvin. Hetna nei hon asei uvin, ahinla ichan geiya kinaina inei u ham, evidence ding vang chu ken kahepoi. Thinpu Touthang, Sir Lun, Pathen lungsetna idamdam hon na le kimuto te, nachenna mun nahin seipeh o, khatvei beh nahung vil leng kati e. Sir Lun, nakimupi di jong kakinem e. Sopi Thinpu, kaumna mun hi Kaprang akitin. Tuibong Subdivision sung ahin, Tedim Road, Imphal toh eiho Lamka kikah lampi pam ahi e. Ji Hengam Kipgen, Pu Malsoma chu Kuki Channel joh hilou ham sir pa, kahet khel ahile ngaidam. Henge Malsoma hi Kuki Channel ahin, Lalboi a khu The Kuki Media ahi. Thongnem Haokip, kipa ume, adih e. Ngamkhohen Muntha, Sir Vuhang thimthu kiti chu idinga cancel kibol hitam, avelin ajeh explain nabol thei kit ding ham? Ka channel abul a chun Vuhang thimthu le Jaila tia kana minvo ahin. Ahinla phat hung che chen, Vuhang kiti hi ka pului um min ahin. Akisuh lou khat ana um jeh a chu, amin le min thu a kisuh lou khat, hetthem thei lou khat a, hetthem thei lou mi khat le ni um jeh a chu kana khel ahi. Choi, Meitei gal ihin nei uva kipanin Kuki sunga media pan hinla jouse thilpeh nei jou hih jongleng, pachatna sangpen le kajana sangpen kahin pe uve. Media panla jouse machal jing hen, damsot hen, kakipah uve. Lupho Hollet, Kuki Media chu Lalboi ahin, Sir Malsoma chu Kuki Channel ahi e. Kana seikhel ahi lam jong kahepon. Lalboi a chu The Kuki Media ahin, Malsoma chu Kuki Channel ahi nai. Hegou Haokip, janpha sir pa, nangho jong janpha. Yamase Vaiphei, kanu in nathusoh ngai ding bou asei jin. Pachat nom lheh e sir pa, kipa ume. Kuki Army, sir pa, ZRA le CNA boina hin sei o, tuni lha a jong akikap pan kit tauve. Sopi le sopi te akikap tou hi aphamo lheh jeng jin. CNA toh ZRA thu ho jong hi kaha sei behseh lou ahin. Hinge, thuchen imu le seinau hite. Adam Wolf kiti khat. Hoilai a kona hung lut hitai mo, amut mengin hung khong jengin. LN Singson, sir pa, Kuki Media team nanei uvem? Inei lou leu, neija pha hilou ham? Media team khat, Journalist Union tidan khat semdoh ding akigon hile, The Kuki Media toh hiche thu hi kana sei jing lhonin. Ahinla, keini sen kasei lhon le, kasemdoh thei lhon ahin. TC Network ho jong Kuki Media nan kihoupi in. Nikhat nia Kuki Channel sopi Malsom jong ka in a hung a chun hiche thu ho jong kana sei uvin. Ahinla, semdoh vang ahi naipon. Kisemdoh thei le vang pha lheh ding ahin. Kuki Journalist Union ti ham khat semdoh ding, pankhom ding, kithokhom ding, khat in boina to jongle organization, association mina panpi ding, nungthup ding, ti ho hi keihon jong kagel thou in. Ahivangin, lunggel bangin akiboldoh jou pon. Ivang u phat le, khatvei vang chu kiboldoh thei le kilomin. Hiche dinga hi, nikho ijat hung lut ding vang chu seithei poi. Boboi, imu tange sir pa, mangphan, henge mangphan. Melhoi Mate, PR hung um le, separate administration idel nau boi lou ding ham sir pa? Kapdoh tho ngai lou ham? PR um le, kikapdoh thei ding hinam? Indian government toh kidou jing ngai talou ding ham sir? Separate administration idei u le, hiche aphat phat in hin poh ding himai intin. Tua inga tho pa vang hi chu phat iti chan lut ding seithei ahi tapoi. Eiho hin inga tho ahin. Gabriel Singsit, janpha Oja Pu, nangho jong janpha. MLTV India, Ulun Pu, Russia le Ukraine gal jong hin phapoh jap jap ji o, lunghel um lheh e. Tuni lhah chun kahin phapoh e. Helkhao Dimngel sir, lungmon nom e, Chief Minister kikhel ta Manipur a, tuchan in vang chu akhel hih lai uve. Iris Mate Sarpa tuni a, tuni nahung cute thet e. Kipa ume, Iris. Iris jong hi comment hin bol jing, channel ngailu tah khat ahi e. Helkhou Dimngel, na news sim ka ngainom ji dan, kipa ume. Kimboi Vaiphei, nitah pha, nang le nitah pha. Paogou Gin, Pigou Sarpa, YouTube a sum ijat tobang namu ditam? YouTube a hin kei hin lhakhat a hi video kasem doh hi, video 60 vel hi, 30 days hile 60 kisem doh a, 31 days hile 62 kisem doh tina hi jengin, live ho hi sem tha louva. News mong mong hi 60, 62 la kisem doh ahin. Hiche video 62, 60 vel kisem doh na la hin, 8500 khu dollar 100 hin, dollar 100 alhin lou le kila doh thei kit lou na lai hin. Alhangpi a hi 8500, 9000 ti la ho hi akimu ham ham ji e. Minlel Jasei, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Suantak Sarpa, damsot in, nangho jong damsot uvin. Seiboi Sungson, kipa ume, nang jal in gamsung thu ho kihe jin, damsel uvin. Na insung mite ho toh, kipa ume, nangho jong damsel uvin. Lamgin Thik Sarpa, Burma lama state district ti ho khu khatvei hin seiyo, amahon iti iti jiu ham? Burma a khun state sagi umin, region sagi umin, region ho khu division jong atiuvin. Chule eihon subdivision itiuvin, amaho khun township atiuvin. Eiho subdivision sei toh amaho township khu kibang thimin. Abana khun village tract ti khat anei kit uvin. Township noi ahin alai in hiche village tract khu. District jong khu district chu ahi tho, anei tho in amahon jong. Hitia chu kivaipo ahiuvin, alhangpi a het thei ding u hi state sagi, thinglhang gamsung sese khu state sagi. Chin State, Rakhine State, Shan State, Kachin State, Kayah State, Kayin State, Mon State, state sagi ahin. Chule region khu sagi ma ahin. Sagaing Region, Magway Region, Bago Region, Ayeyarwady Region, Yangon Region, chule kahai khat le ni um hile kilom e. Chuko Burma ho kivaipoh nau hichan chun ana ngah phot u hitin. James Guite ho, nalim kamu masatna pen ahi, kana gel dan toh nakilou mo ve. Ali Song, Sarpa tun lha adin, ana mangpha to, hinge mangpha tan nang jong. Helkhou Dimngel, Sir khatvei beh kimuto le kanom e, hinge. Kimuto thei u ahi. Lalnemthang Changsan, Sarpa, live video nan bol kit teng lukhuh hin kikhuh to, nachalpang chun eisal deh duh e. Sunglass na kibeh ngai di dan tai sopi. Ngamkhoen Muntha. Sir, Bangladesh a Kuki population ijat tobang ma um a, Myanmar a population ijat tobang ihiu ham alhangpi a? Myanmar a hi asei u le hin 40,000 vel danin asei uvin. Bangladesh a hi Myanmar a sanga lhom jo nalai danin kahe. Lun Khongsai, Sir Lunpu, nang hi nalung nengin kithang-atpi nom e. Maban in jong hung machal jing o. Kipa um e. Maban a imachal na diu, eiho jouse khut a kingam ahitai sopi. Ken ichan in news sei ing katin, ave ding na um lou va ahile, kimachal nom jongle, kimachal thei lou ding ahin. Imachal na diuva kei hapan a kahung pan ding nanghon hatah a nei nungthup diu ngai ahi. Chuchun Hangsing and family. Sir Biren audio chungchang thu ichan apha tam? Biren audio chungchang thu Supreme Court a um ahin. Supreme Court a Biren audio clip forensic laboratory hon, Truth Lab hon, findings apeh ho, report apeh ho jong Supreme Court a kipelut ahitan. Supreme Court in thutan lhahna hin nei uva taleu akilom e. Kukiland Media nang mama news ka ngah lel ji sir pa kipa um e Kuki Media. Paogou Genpigou sir pa na min tah ka het thei ding ham? Ka min tah Lunpu Kipgen. Jamkholen Lhungdim, sir jingkah nilhah le na news hi ka ngai lou le ka lungnom thei ji lou ahi e. Damsot in na view ho jong ka vet le kithang-atpi um e. Hinge lunglut tah le gunchu tah in news in ve jing uvin. Minlen Lhouvum, sir na news bou ka ngah lel ji e, hung hapan o. Hinge hung hapan ing katin nangho jong gunchu tah in news in ve jing uvin. Soma VMSA, Kuki le ZRA hi, Kuki le ZRA hai, han in kap le hai thei te an tia, an in ja hiang, yang e. Sorna i nei le, o unau, in hal reng, in do reng, adin chau thei em ni mo. Sopi pau sei hi. Kitona ding lang thu asei hi. Kitoh thei hen lang, kipangkhom thei le vang chu, kipa um lheh jeng e. Jing inte, Hoisi Haokip jan pha sir ji. Nangho jong jan pha. Mate Lalboi, hello sir, Lunpu. Hung vangpha o, na daily news ka sim jing e, ngainom um ji e, kipa um e. Steve Zo, Pu Lunpu mama nang news ho chu ngah lel um e, kipa um e. Athem Haokip sir pa, separate administration hi eiho kihambolna jeh a kimu ding hinam? Tulai GMFDI a thuphon khun, na gam u keiman na thum sang uva len jo ka pe ding ahi ati khu dih nasa em? Ipi ba kisei ding ham, GMFDI a. O, atahsan ho jong. Atahsan u le, amaho tahsan dungjui jui a chu. Amahon akineppiu khat ahi jeh hin. Ken hiche chungchang hin comment kahin pe nom pon. Tahsan lou ho jong koimo pon. Chule, hiche a thu kisei ho jouse jong chu hi mong mong te jong kati pon, hi pon te jong kati pon. Ahinlah lolhinna dinga hi ana toh a, toh angai in. Simlai chapang khat jong chu lolhin ding anom ahile, Pathen in ima jouse bol thei nai ti man in, taona jing mang hen lang lekha sim da le, themvetna lolhin ding chu thil hithei lou ahi. Ajeh chu mihem in ibol thei chan bol ding. Ibol thei chan ibolna chungchon a chu, eiman ibol thei lou chu Pathen henga pelhah ding ahin. Eiman ibol ding, i homework bol lou hela, Pathen kimo ngansi jong chu thil hithei lou ahin. Lolhing nge tiu ahile, na lolhin ding u hi ti man a chu kilolhing ding ahipon. Eiman itoh ding dol chu kitoh masat ding, itoh ding dol itoh ahile, aban chu Pathen ingansi ding. Chuteng tahle lolhinna kimu ding bep ahin. Eiman, eima side a itoh ding tong lou hela, Pathen mo ngansi jong chu lolhinna um dingin ken vang kagel poi. Ji Hengam Kipgen, lim le mel a kihou hi kangainom lou pen tah ahi. Mel hoi le hoilou Pathen sem akihin, mi hoimo seiji ho hi Pathen adou ahi. Eliezer Baite, Sir, Burma gam Pathen in igam del u imu le, Kuki lena ho jong gachen a pha ham? Hiche hi boundary nei khen u ahitan. Burma Kuki state um jongle eiho igachen u le foreigner ihi diu ahin. Nikhat le foreigner a case a hung kideldoh thotho diu ahi. Paogou Gin, Sir pa tuni lha a din mangpha, nang jong mangpha, Helkhou Dimngel, Sir Lunpu iti phat le live nin bol ji ham, online a kan um ji ding ahi, nop e. Hiche hi kasei thei ji pon, khatvei hi kahung kigin toh chet a, kahin sei masat a, chuteng tahle chun in bol khom diu hintin. Kigin masat lou le phat ong hi kinei thei be ji pon. Henge khatvei aban kit ding le nikho tep u hitin, chi dungjui a chun kei jong kisu ong ing katin. Ibonchauvin nomtah in live in kihou khom kit nau hite. John Haokip, Sir, cruise a chu ipi department ham natohna namu chu? Kei shipping a natohna kamu hi Marine Security Officer ahin, ka join tapoi. Go Vaiphei nilhah pha. Thangpao Kipgen Sarlunpu kahin. Kahin like jinge, bolthei lang kanei poi, kipa me. Chelsea Khongsai, Sarpa, SA hi imu diu kakinem thei poi, nang gel dan a kimu le kilom nasa am? Hitia hi um deh du le, lum le lum lou, vot le vot lou a um le, kei jong kakinem poi. Touthang Seigin, Sarpa hi kamu le kalung among jie, kipa me. Ngaminthang Lupheng, mangpha sir, nangho jouse jong mangpha. Minute 55 le second 52 live in bol tauvin. Mi 270 live in um nalaiyin. Separate administration hi mi jouse hin ikinepnau khat ahin. Hiche ikinepnau hung thon ding hi lungsetna len kinepna thon ti khat hung sodoh ding hi ngaingam ahipon. Ahinla ipanlah dan ho, mipi jong separate administration muna thei dinga panla i um pouvin. Lamkai ho jong chutitah a separate administration muna thei ding chan geiya panla hi aumpoi kiti le isei khel mai thei u ahin. Um nante hijongle miho, vaipo ho, thunei vaipo ho lungkhoi kha thei hila panla hi umlou ham ti hi mipi tamtah in igel u ahin. Mipi atamjon idei hi ano in kino jing henlang. No ding kiti chu gal gabol ding, mi gatha ding, mi gamat ding, security force ho gatha gamat ding kiti ahipon. Ahinla democracy gam a cheng ahiuvin. Mipi thaneina, mipi vaipohna noiya cheng ahiuvin. Mipi hon kiphin tah kiphin ding, dan le mol toh kitoh a kiphin thei chan a kiphin ding, thagum soh lou hila kiphin mona jong umpon. District sunga vaipo ho kakimaitopi ding, kakidintepi ding tina ahipon. Peaceful tah a, non-violence, thagum soh lou hila jong kiphinna bol mo ahipon. Eihon ilhinlel nau khat hi Sadar Hills langa CoTU hon kiphinna abol u le, langa ITLF hon hephalou. ITLF hon abol le CoTU hon helou. Kuki Inpi Tengnoupal langa hon abol le, adang hon kihephalou. ITSC Pherzawl a hon bol le, adang hon hephalou. Hitia hi coordination um theilou, kithukhomna um theilou. Chijeh tahtah hi ihat ding mong kihat theilou. Administration kisuh lou jeh ahi, ihiti bep seu ahin. Ichennau Kukite gamsung jouse hopha thei dinga Kuki Zo Council akisemdoh in. Ahinla hiche Kuki Zo Council jong hi Kuki Inpi bahkai jousen jong atosot in, federating unit khat in um in. Ahinla Kuki Zo Council in hitia tohgon asem ho hi phatah a enforce kibol hinam, kichelhahpi hinam? Kuki Zo Council in tohgon asem ho Kukite chenna gamsung jouse a hitia chu inungthop u hinam? Chujong hi igel phat diu angaiyin. Tumasanga chun Sadar Hills a CoTU hon economic blockade ahin bol lai u chun, Kuki Zo Council in jong nikhat sung economic blockade ahin phong uvin. Ahinla enforce bol ding koi ham? Kon chuche economic blockade chu ana nungthop u hinam jong akihepon. Chuche economic blockade abol u chu ichan geiya kiphatchompi ham jong akihepon. Kuki Zo Council chu ibonchauva kikhaikhomna inei u hitale, Kuki Zo Council in vetsahna total shutdown aphon ahile, lang bou hilou, Kangpokpi henlang, Saikul henlang, Jiribam henlang, Pherzawl henlang, chule Moreh lang, Tengnoupal lang hijongle, Chandel lang hijongle, Kuki chate chenna jouse a Kuki Zo Council in thuphon abol chu ibonchauva kilungtoh tah a ichelhahpi diu, ijui diu chu ngai ahi. Kuki Zo Council isei ma bang uva hi political movement bolna uva, ibolna uva spearhead bol ding, alamkai dinga inei u hitale, tohgon asem ho hi Kuki chate jousen Kuki CSO jousen phatah a ijui uva inung thup teng ule, Kuki Zo Council ihat, ahat ahile, i movement u hat ding tina ahi jeng. Kasei banga chun, eiho hi khat le khat kitosotna hi alhasam in, pankhomna alhasam in, ilunggel ngaito ho hi ichang chang uvin, ibol uvin, ichepi uvin ahile, khantouna machalna hi um thei ji pon. Hijeh hin lamkai ho, adeh a KZC hon tohgon ahin sem ho hi ibonchauvin kilungtoh tah in chelhahpi go hitin. Chule KZC hon jong tohgon ahin sem ho hi amaho changseh in mo sem jing louvin, anoiya kikhailha federating unit ho, anoiya kikhailha abahkai ho, lamkai ho jouse jong hi koukhom masa in lang, kihoukhompi masa u hen lang, mi jouse nopna tah in tohgon hin sem hen. Chuche tohgon asem ho chu muntin gamtin a hin kinungthup hen lang, kimachalpi le lolhinna um intin, chule a voice jong hung len chom intin, achuhna khat um ding in kagel in. Aning aning a memorandum ipeh jeng uva, i memorandum ipeh ho la, ipehna mun u lhung ham lhung lou ham jong kihelou. Memorandum jong hi tamtah ipeh jeng sang uva hi achuhna thei a khat ahin peu hitin. Memorandum jong hi political movement spearhead bol dinga KZC ingansei uva ahile, CSO dang ho hin memorandum kiti tapou pou, separate administration demand bolna memorandum kiti tapou hi apeh in peh da leu hen pha ding ham ti hi mi jouse idei u khat ahi. KZC ngansena ipeh u le, KZC chu lhingset a ngansena peh u hitin. CoTU hin, ITLF hin, KIT hin, chule Kuki Inpi Chandel hin, Kuki Inpi Churachandpur hin, Kuki Inpi Kangpokpi, chule ITSC umna jouse u hin, achang achang atum atum a kivaipoh ding ahilou le memorandum peh ding gel louvin, political movement, political solution ding demand ibolna uva hi KZC hi 100% in ngansena peu hitin, amaho hi, amaho bou hi kipeisah leu hen lolhinna um jo ding ham ti hi kagel dan kahin phon ahin. Boinu ji, Sir pa, Biren audio tape viral chu itile Supreme Court hearing um ding ham? A date chet hi kahepon, kahet dungjui in hin phong nange. Neilenthang, iti taimu kinepna bei, kinepna bei hui hui jing chu thaset um ji e. Henge thaset um e, iti ule kinepna imacha umpoi. Chingpi Haokip, Sir pa mangpha kumo, nang jong mangpha. Ngambom Kuki Khongsai, Sir pa nilhah pha, kimaito a namel mu na, mu louna sot thim tai. Henge tu lha sunga live in bolnau tu lha masapen nalai. Ngamginlun and Boilun, Sir pa, ZRA Eastern Command ho hi hoilai land freedom adel u ham? Burma gamsunga Zogam adel u ahi. Limthang Haokip, Burma gamsung Tedim Township sunga. Limthang Haokip, Sir Lunpu nilhah pha, kipapi nom e, nang jong nilhah pha. Pau Baite, Sir pa na-o ngainom e, kipa um e. Goris Kipgen, Sir tulai hi Kuki Lenpi thu hi akiha sei lheh in, ipi nagel em? Nam sepai hon pan alah u pachat aumna in, tax lah dan u hi nalunggel nei share peh thei ding ham? Henge hiche hi a ground a gatoh ho hin agel khoh pen u, khomosah pen u khat ahin. Kai le don tax lampi semna kilho hi asepon. Ahinlah, amu pha jousen, kai le don tax lah ding kigo jing. Muntin gamtin a tax hi jing. Thaset vang umin. Lampi semna dinga lah ho chu ken jong pha kasen. Ajeh chu lampi chu asem lou le iti kikom tun um thei ding ham? Gal le tol a ding tin kai le don idong uvin. Gal le tol in imangcha uvin. Hijong chu ase jong kati deh pon. Ahinlah, kai le don idon ho hi, hithei hen lang hile transparency um ngai in. Akicheh khat um ngai in. Kai le don ijat kidong doh a, Ahilou ahile, hitia insung a ijat kidongdoh a, service bol ho a ijat kidongdoh a, ti ho hi white paper a sodoh thei ahi ngai in. 100 akidongdoh in, hijat hi akimang in, tuhin hijat akinei e, ti ho hi account statement hi kisodoh thei le, mipi ho hi lunglhai dehset ding ahi. Account statement sodoh theilou organization chu koi organization hijongle, adih behseh lou kiti mai jeng le, kisei val lou ding ahi. Ahinla hiche thu hi hasei ule, eiho sei jeh a phachom ding jong umpon, hasei da phot u hitin. Hiti chun um thei le, mipi ho jong, ape ho jong, lung navah jep intin. Ape hon jong thase lou hela ahin pe ding u gelna a kahin sei thu hi bouvin. Kioimona ahilou le kidemna a kasei ahipon. Hitile apha jo dem ti deina jeh a kahin sei bouve. Paogou Gin, Sir pa tuni lha a din mangpha, live a um nalai ho jong mangpha, henge nang jong mangpha. Jama Khongsai, Lunpu Malsom le gollhang ho kikah hi aban achal louna dingin nangin thu hin sei jep o. Henge kasei ahitan, Malsom in vang chu aban kahin sei be lou ding hitai atin. Ama hi mi lunglen tah ahin kapachat in. Chule nam sepai hon jong aban ahin sei talou diu kinem aumin. Chule tunung tuban le nam sepai hon jong hitia eilei kithato jing, thisan kiso jing ho ahi, ahithei chan in bolda go hitin. Abolkhelna sang lheh jongle gotna thei chom chom jong um thou ahin. Pupa chonna dan dungjuiya chu thutan lhahna thei tamtah jong um ahin. Khankho nunkho neite ahiuvin, khankho nunkho joh hi khohsah jo leu hen ti hi nam lamkai ho, nam sepai ho, keima tah in jong kahin tepna nom ahi. Boinu Ji, Sir pa CP nga job namu chu ibola nalah lou ham, ipi boina um ham? Aboina imacha umpon. Kasei banga chun YouTube hi ngah ding hitam kana ti. Kangah got thim hitan. YouTube ngah ding. Chule pension ihi tale lo jong atam tapon. Financial problem phabep kanei jeh chun, hiche financial problem kanei ho hi solve ahi kha ding le, ana vah ana thei hi kha le, gaki try hen tia kaga try hin. Kaga try le selection kamu tan, tulha 15 ni a join dinga in kou hin. Ahinla kagel in hile, chikah lah hin kaloinu in ma dukan khat ahin bol in. Kachapa aneopa hi boarding a um ahin. Alenpa hi tua BA sim ahin. Ina in ga vekol ding jong um thei be talouvin aumin. Kei kisan kache doh le, an neh tui don chan geiya boi thei ding dan in um doh tan ahile. Chule chate ni gollhang hiu hiu ahitan. Tu stage a ken in kaga dalhah kit ding chu kagel thei lou jeh ahin, chate tu phat na hi kiumpi le phajo ding ham, tulai setna atam toh. Chate joh hi kivetkol tante ti hi hung kigel lhah jeh ahi kangah kit ahin, lo jong atamin kache le vang chu kei a dinga hi financial problem katoh ho jouse jong chu kakisuhna vah thei ding khat chu ahin. Ahinla sum le pai ijat kimu jongle in chen lou chen akisuh lou le phachom lou ahi jeh ahi kache kit lou joh ahitan. Aboina imacha vang aumpoi. Thangjalin Haokip sir, administration kimu le, separate administration kimu le koi hi lamkai a ipan diu ham, kalung adong e. Itiu le imacha jong kimu lou maithei ahi. Kimboi Vaiphei, sir pa tuni tak news umlou ding ham? Aume, ikhat live ibol masang uva chu kahin lhadoh ahitai. Eliezer Baite, adih chet ahi sir nasei hi. El Kuki ipi kisei jongle Kuki Inpi khat khantou hi kibelap da hen lang, lamkai joh kikhel ji le hoijo ding ham. Min tamtah inei hi, mi duh mi dah lou kahiuve tina bep ahin, tuchan iti vang hi kahe tahih e. Hinge hiche hi pohnat um tah ahin. Kuki Zo Council jong phudoh khelkhel chu ngai kisa lou ahin. Ahinla, mi jouse kitona thei ding tia hi, lamkai hon hin gel uva hin phudoh tau le, eihon ibonchauva ipom diu chu himai intin. Kuki Zo Council ban hi vang chu kiphudoh da tale, deisah ahin. CSO jousen, Kuki Zo Council hi tosot hen lang, political movement ibolnau hin lamkaisah jing u hitin. Chule, makhel ding goloi, ahilou ahile, Kuki Zo Council thulah lou a koiloi ti ho vang hi umda leu hen, deisah ahi e. Haopu Misao Sarpa Janpha Biren resign thu chu atah ham? Hinge Biren resign bol ahin, atah ahi nai. Thangboi Thangjom, kipa ume. Lian Singsit Official mangpha, nang jong mangpha. Allen Sits nilhah pha, nang jong nilhah pha. Nehkhongam Haokip Sarpa nilhah pha, nang jong nilhah pha. Chuchun Hangsing and family mangpha taute, nangho jong mangpha. Botsi Maker, ipi nabol ham? Hiche Meitei namse hi. El Kuki, la le sum seh seh bou iboipiu hitam, lainat um ji e. Ngambom Kuki, Helun Kuki, na ngaidam thumna khat toh, pohnatna jal le ngailutna jal in kiseidoh in nati. Na ngaidam thumna khat toh, pohnatna jal in, ngaidam na kithumna ding khat toh, pohnatna jal in kiseidoh kha nati. Achi jeh tah hin, sei ding ahah jin na social media hin. Pohnat val jeh ahi, en jong. Tua sopipa sei banga chu, kiseidoh kha deh deh ji hin. Ahinla, koiman agelset lou ding jong kakinem in. Koiman jong hin gelse pou hitin. Thil hi apha ding dei jeh a isei u ahin. Apha lam lama ina lah diu himai inte. Goris Kipgen in sei kit chu. Chule lampi tax kati dan chu, passenger chu lah di mong ahin, ama own private a che ho khu, amaho kiphalna khamkham kipe le hijat tia lah teitei pa khu ipi lunggel nanei jo em? Nang lunggel bang ahin hithei le mi jousen kidei ahin. Ajeh chu private gari a che kiti chu kin le mong a che, alou thei lou a che ahin. Sum le pai imacha muna be na jong ki umlou. Akiseng jo ahin. Hithei hen lang hile vang chu passenger a alah ho toh kibang louvin, nem jo, ahilou le kiphalna khamkham tin accept bol thei le vang chu pha lheh ding ahi. Ngambom Kuki, Sir, Aihang, Sir, alhang min ho, amu ho lunghang hih vo, atile. Saikul lang lampi a hi tax lahna lampi koi jouse a sum kila hi. Hoitin Sir in sei aval behseh tai. Saikul lang keu hi pon a tax kilahna hi Moreh lampi hin chule muntin gamtin a hi tax kilah louna umpon. Tax thu na sei le, Meitei ho jong hiche tax kai le don a hi boi u hin. Tun lha news jong ken sei in Singjamei a jong kai le don tax atam behseh jeh chun. Dukan a khah uvin, dukan a poster atah uvin. Lung-oi lounau atah uvin. Hiche gal le tol hung kichai jongle, eiho sunga hi ipi hung soh ding ham chu, mi jouse lung-op kaina khat ahitan. Meithal athang athang jeng ta. Meitei ho jong athoh lel pen u chu khu ahitan. Meithal dimset Meitei lah a. Mi jouse meithal choi ta. Sum le pai demand dimset ta, dukan bol ho jong demand tam val, pe jou talouvin, kot amo kha lou ahi. Hiche Meitei ho gamsunga lhung ho hi, eiho gamsunga hung lhun kha ding hi tijat um in. Kailedon thu hi sei le, sei ding atam in, chan chun nga phot u hitin. Lensit Sir Kanggui toh lamkai vang aboi e, tax ana sang mong mong e, themkhat hiche hi kibol pha le phalou ham, kalunggel kasei ahi. Hiche mun khat bou kila hilou jeh hin, hithei hen lang hile tax la hin akilom kham bep bep hi vang chu la thei ding kigo le vang deisah ahi e. Neilianthang. Ival behseh u ahi e, tuchana kipumkhat ding kigeldoh lou lai vang hi, mi soh a pang jat jat ihiuve. Ahi mong mong ahi. Ningnei Tingtingnu, Sir Lamka langa sopi Zo tribe ho khun ipi dia WhatsApp group dunga Kukite hi ipi dia anuisat bol jing kei u ham? Asopi seise jing, asopi nuise jing, asopi man, mathahna dinga seile sah nei jing kiti chu aphei chunga sa kisem toh thakhat ahin. Ageldoh ni um nante. Amaho jouse hilou hel ahin, hiche lah a hi mi khat le ni na ahithem lou um ji ahin. Ahithem lou khat le ni jeh a chu mi jouse kioimo thei lou ahin. Ahithem lou hon ahetthem teng ule thil jouse phatante. Linel HK, Ningneiting kaloipa jong Zo tribe ahin, Kuki full support abol ahi. Tua kasei chet chu ahitai. Thangsuolin Khongsai, Sir pa, jingteng Assam a pat Kukiland hung ding katin, kache gotna chu Kangpokpi sung ahin, ipi boina um dem? Assam a kona Kanggui khopi hung ding imacha aboina umpoi. Ahinla Kanggui khopi nahetsa hile phan tin, nahetsa hilou le driver ho hilou le natoukhompi ho koma chun Kangpokpi khopi, Kanggui khopi lhun teng le neiseipeh ding ahi. Driver koma jong gari neikhampeh ding ahi ti ngai intin. Achuti lou le amun helou a Gamgiphai post a kho khel dih chet, toupai dih dih jong mi jat um khat ana um hitan. Agam hesa ni le chu imacha aboipoi, agam helou ni a, Assam a kona first time ana hung ding hile vang chu tua kasei banga chu nabol ding deisah ana hi e. Hichan hin chai tau hitin. Tuni lha a hi kihoulimnau hi ngaima thei ding jong aum deh pon. Ahinla agelkhel, angaima ana um khah le nei ngaidam uvin lang. Nampi ngailutna jal le agelkhoh jeh a asei hi tin nei lahpeh uvin ti hi kataona ahin. Chai ding kagot le comment ni um in, hiche hin sim katin, ngah diu tai. Ithusei ho hi ilunghang na chana isei khom u ahin. Adih jing vo, isei jeh uvin, kalunghang doh ji e. Idei dei sei ding, kalunga um jin, kisei khel le, eibol chah kit diu, out tange mangpha mai tauvin. Henge mangpha. Lungin Doungel, Manipur sunga cheng Kukite mong mong hin phungthu nasut sut hi ngaphot leu chun pha ahi. Sopi Lungin Doungel, nang hoi nachen ham? Kukite hi Manipur in cheng hen lang, Israel in cheng hen lang, USA in cheng hen lang, Burma in cheng hen lang, Assam in cheng uvin lang, Nagaland in cheng jong leu chun, ithisan uva beh ahin phungthu hi. Phungthu abeh na lot lot a hi imin jouse uva jong phung min ihap u ahin. Sopi Lungin in jong nasei vang ahi, nang jong Doungel nakihap in, nang jong phungthu seilou dan in kisei jong le chun, nang jong napang e, kahin ti nom e. Ithisan uva beh ahin, tisanga chun ipi bol uva, mabana hiche ho hi suhbei diu ham ti joh hi gelkhom diu phajonte. Zo Thanpui, now watching from Mizoram, India. Kipa me. Laljahao Lenthang channel, YouTube channel. Sir, inampiu hi kavet vet le Pathen phattheiboh ichan diu vang katahsan poi. Eliezer Baite, ole mangpha tao, nangho jong mangpha. Kimboi Vaiphei, Sir pa le Poringka boina khat kanei hi, ole mangpha. Mamang Baite channel mangpha. Nangho jouse mangpha. Tuni lha live in ve ho jouse nabonchauvin mangpha.